Ça va faire des petits fries. Des petits fries dans la blanche, tu vas voir ça. Ça prend juste les coups de miel. C'est drôle, on dirait la shape d'un canard, comme un diamant. Et la culture autochtone de tous les peuples des Premières Nations est ici sur notre territoire.